Herðu Elín, þið hérna voru búin að vinna mótið fyrir leikinn. Var erfitt að móti vera sig fyrir þennan leik? Já, náttúrulega, það alltaf erfitt, sko, þannig að koma með þeirri. Þið mættu kannski ekki alveg að tilbúna svona í þennan leik eins og alla hina, þið voru svolítið lengur í gang. Varstu lengst að hrættum þetta myndi klikka? Nei, við vorum alltaf einhvern veginn með þetta. Þú fegst hérna fleiri mínútur núna og nýtti tækifærið vel, þér hefur liðið vel á vellinum. Já, tvekja ekki á. Hvernig tilfinningin að vera Norðurlandameistari? Hún frábær. Flott til hamingju. Áfram Elín!